Azul. Asefru-agi n Rudyard Kipling, yiwen akken, c'est un Anglais, yettwassen, asefru-ines imi yeqqar Si tu peux. Nekkini riɣ ad xedmeɣ une adaptation ar teqbaylit, semmaɣ-as Ma tzemreḍ. Atan di lxaṭer-nwen. Ma tzemreḍ ad twaliḍ lɣella tzerɛeḍ, ad tenger zdat wallen-ik. Ad tebnuḍ axxam wayeḍ ur nsell awal seg imi-k, di leqmar afus ad yecceḍ, ad txesreḍ akk idrimen-ik. S adif, lmus ad yaweḍ, ur nsell ara i nnhati-k, ma tzemreḍ. Ma tzemreḍ ad tesleḍ i yimeslayen-ik igerrzen, ssamsen-ten wid ur nemɛin. Awal-ik gullen ar t-rẓen s tkerkas, tidet ur tt-sɛin. Ṣṣur tebniḍ ad t-hudden, ad k-ttandin tifextin. Ili-k, ili-k, ili-k d amdan d lfahem. Ddu yid-sen s ttawil, ma tzemreḍ. Ma tzemreḍ, xas taɣliḍ texnunseḍ. Xas taɣliḍ texnunseḍ, s wafud d tinzar ad d-tekkreḍ, iswi s icenga ad yasem. Ur s-qqar ussan ɣaben, ur s-qqar ussan ɣaben, temẓi d zzhu mmuten, iswi-k d lehna ad d-lalen, ma tzemreḍ. Ma tzemreḍ, ili-k ma ilaq d aweɛṛan. Ili-k ma ilaq d aweɛṛan, xas ul-ik yezga d taḍsa. Ttaǧǧa ayla-k i yimeɣban, widak ad d-trebba tuṣṣra. Imi-k, imi-k yal ass d azedgan, tewser d tafat n uzekka, ma tzemreḍ. Ma tzemreḍ, xas ḥemmlen-k akk medden. Xas ḥemmlen-k akk medden, ili kan d keččini. Xas d awṣay igelliden, xas d awṣay igelliden, kečč d ugdud ttɣimi, ḥemmel-iten am atmaten, gar imeddukal ẓẓu tayri, ma tzemreḍ. Ma tzemreḍ, tamussni-k ad tt-teslemdeḍ i wid yeɣran tikerkas. Ar lebɣi-k ad tawḍeḍ, ma yella tebniḍ si lsas. I yimeɣban ad tbuddeḍ, gar-asen ẓẓu tissas. Ma tessneḍ ad timɣureḍ, mebla ma tɛeddaḍ tilas. Ad tiliḍ d argaz a mmi. Ad tiliḍ d argaz a mmi. Tanemmirt-nwen.